lei lei. Phi khlaiñ. Kanda phi tharai kane ka pisa kali jong no kane? Ba ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shuwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai than. Sister, hap siew katno mo? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. Hadien ka kbai Mooknor ynnin ka sngi, ynne wan ka sngi Muchai ka 7 tarik, ka Raij Jowai ha ka yurim i sikai niam wa da pynjuh na warim wajah wow e i sngianguh i ma khane yei kyrkhu wa da yoh wei wow kyrpad kyrpon na u Tre Kirot, ki blai ki syiem, yow nang yoh chuh ka raij ka chnong yei imsuk imsaiñ, da pyndep ko ya ka kñia khang, kawi na ki lehniam ne kñia enguh wa toh u leh u pyndep chwa wow poi ki soo sngi le yaw yong ka lehniam Behdieñkhlam hapoh ka raij ka chnong. Katkam ka hukum adong niam da ong wa ki soo dwar soo luti wa ka tawir takan toh ki blai chnong blai raij wa da pynchong pynthiah naduh wa sdang ka raij ka chnong, heiwa i em yong ki ha man ki phang ka chnong ka thaw, khang kah wei beh pakhot panang ki yeiwa sih wa roi wa ang, wa hiap wa phær wa phær wow psiah u mih hapoh ka chnong ka raij. Ya kani ka kñia enguh e dem e bhet e bhar ya ki soo dwar soo luti wa ya ka tawir takan da pyndep ha man ki phang yong i thaw wa em kiwa kynthup ya u Mookhai, Mooralong, Moosniang, Mootong wa ya ka Syiem Myntdu, kawa man ka wah wa ker tawir ya ka Jowai. Hadien wa dep i kñia na man ki phang yong ki soo dwar soo luti, da pynbud wan ha madan Ryngkaw wa em ha Tpep Pale, heiwa da chet da tu, da em i nguh i dem i suit i chur, wa i bam yong lang ki paid ha kani ka sngi. Madan Ryngkaw, Tpep Pale, da ye ñi wa pyndep ya ka niam kñia khang, wa da sdang da ka Sopheng ka Sophiah, bud sa ka enguh e dem ha khmat ka Blai Yaw, hajrong ki Mooknor Blai Yaw, wa ye ñi yong ka bai garha, neibynta wa pynlum pynlang ya ka mho kynthiar yong kiwa em ha, em bynta wa hap ha ka niam ka rukom yong ka niam kñia khang. Da pyndep ya ka li e kñia, naduh u Mookhai, Mooralong, Mootong, Moosniang, wa ya ka Syiem Myntdu, wa emlang chirup wa ki soo tpai soo lyngen, ka Sati Myntdu, ka Lamchi, ka Sangman, wa Syntu Ksiar, wa ka jingkñia hi man kiwa miat kiwa bha ne ka sngi. Da kam ka jingdak ki chin, ka jingleh niam man ko kawa miat, wa ka jingkyrmen neibynta, wa ka jingpynkhreh cha ki tayaw yong ka Behdieñkhlam, kawa man ne toh ka jingleh niam, kawa ar na ki niam ka pyndep, naduh ki sarin yong ka jingleh niam. E khublei ya waroh ki lok ki jor, wa ya kamjooh leh kyrmen skhem wa em bynta lang phi ha ka jingleh niam Behdieñkhlam, wa daw man ha 9 tarik yong u bnai July. Ai skhem wa ka jingpynleh niam, man ka jingkyrkhu neibynta wa krat bor khlem mynsiem yong ki nongsynchar chnong synchar thaw, ki kñi yong yung blai ki kmai yung, ki kñi yong pyrkur kmai, kamjooh leh yong ki nongyalam yong ka raij ka chnong. Khublei chibun chijan.